Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 16 teˇ taw leh 25 teˇ taw. Ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-a veuˬ. Co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ ha hpu biˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw hui ve taˇ heꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawꞈ taˍ ve awˬ na hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ president lehˬ, Xi Jinping hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ-a ve tawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, yawˇ yaˇ nehˬ htaˇ, yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ, yaˇ nehˬ htaˇ yawˇ chi lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ. Yawˇ chi yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi ve, chi pa taw shu yawˇ htaꞈ maˇ cawˇ, shu yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ paˍ maˇ cawˬ ceˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ nyi kanˉ te k'awꞈ la leh, hkaoˍ shehˆ nyiˇ hkehˇ hu teh ve yoˬ. Teˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ g'a oˬ teˇ uiˍ keu-a ve, oˇ teˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ g'a oˬ teˇ uiˍ maˇ keu. Chi pa taw awˬ pa k'oˆ laˇ ve ceˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ caˇ gaˇ ve teˇ hkehˇ yuˬ caˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw leh hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ paw sha sheˍ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, g'aˇ uiˍ cawˬ ve teˇ hkehˇ htaꞈ yuˬ leh yawˇ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ k'o yaꞈ nyi g'aˇ uiˍ g'a caˇ-oˬ. Ngaˬ pa awˬ g'aˇ uiˍ maˇ g'a caˇ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve ceˇ. Awˬ pa chi beˇ caˇ beˇ caˇ leh, hkaoˍ shehˆ awˬ hawˉ g'aˇ uiˍ nyiˇ shiˍ keu-a ve law ceˇ. Poˬ htoˇ yaꞈ sheh kaꞈ ngaˬ oˇ ve a leuˆ yuˬ hk'e k'o, ngaˬ g'aˇ uiˍ nyiˇ shiˍ g'a caˇ-oˬ, taˇ chaˆ sheˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi teˇ pawˆ kanˉ k'awꞈ te k'awꞈ la leh, g'uˇ suhˍ teˇ nyi hk'a shuˍ hkaoˍ shehˆ nyiˇ hkehˇ awˬ pa k'awꞈ te laˇ leh, g'aˇ uiˍ teˇ shiˍ keu-a ve teˇ hkehˇ, g'aˇ uiˍ maˇ keu-a ve teˇ hkehˇ, oˇ ve mawˬ leh, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ caˇ gaˇ ve teˇ hkehˇ yuˬ caˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˉ nyi htaˇ, aˉ nyi htaˇ, yawˇ hpuˇ-a ve, yawˇ jawˬ-a ve, g'aˇ uiˍ maˇ keu-a ve teˇ maˬ ve awˬ hawˉ k'o g'aˇ uiˍ nyiˇ shiˍ cawˬ ve, yawˇ mehˆ hk'oˆ hk'a leh mawˬ-a ve pa taw, g'aˇ uiˍ maˇ cawˬ ve teˇ hkehˇ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh caˇ ve yoˬ. Caˇ peuˬ kaꞈ awˬ hawˉ g'aˇ uiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ keu law ceˇ. G'aˇ uiˍ keu-a ve teˇ hkehˇ awˬ pa caˇ ve, awˬ pa hk'a dehꞈ g'a caˇ ve. Oˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo ceh nyi leh nawˬ dawˇ cheˆ maˇ hpehꞈ ve hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ hpuˇ taˉ mawˬ jaˇ, mawˬ taˉ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ nawˬ yonˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi teˇ pawˆ kanˉ k'awꞈ te k'awꞈ la, yaꞈ nyi hk'a shuˍ yoˬ. G'aˇ uiˍ keu-a ve teˇ hkehˇ, maˇ keu-a ve teˇ hkehˇ k'awꞈ keu te leh nawˬ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hkehˇ htaꞈ leuˆ k'oˆ ve, yawˇ nyiˇ pawˆ leuˆ aˉ taˉ-oˬ, yawˇ leuˆ maˇ cawˇ ve pa taw, yawˇ htoꞈ ma k'o, Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ chaw mawˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ uˇ shaˉ piˇ laˇ cawˇ ve, nawˬ awˉ lawˉ peu leuˆ cawˇ ve, nawˬ leuˆ leh baˬ ve htaꞈ ceh ngaˬ caˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ pa chi g'aˇ uiˍ cawˬ ve teˇ hkehˇ htaꞈ leuˆ leh caˇ sheˍ ve yoˬ. G'aˇ uiˍ maˇ cawˬ ve teˇ hkehˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ caˇ leh awˬ hawˉ paˇ lo g'aˇ uiˍ nyiˇ shiˍ hu keu-a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, hk'a leh tawˇ taꞈ. Shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ leh shu htaꞈ nawˬ daꞈ ve te piˇ g'a ve ceh ceh, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ daꞈ ve te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ chi ve shehˆ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a shiˍ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ le, president lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh ngaˬ hui dawˇ cheˆ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, Awˬ ha hpu chehˇ ve maˇ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, hpehꞈ taˉ jaw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi leh, a nyi hk'awꞈ chi hk'e hpehꞈ pa taw, chi hk'awꞈ chi hk'e hpehꞈ tuˬ heˉ tehꞈ kaꞈ k'oˆ cheˇ maˇ g'a ve awˬ lawn kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ jaˇ ve teˇ maˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ loꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ ceh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aw geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon Awˬ htaꞈ hpaw ceh teˇ g'aˇ hteꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hpawˇ co ha hpawˇ le, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh maˇ mawˬ g'a kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-a veuˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw te-a veuˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ chi hk'aˬ hk'e cawˬ le. Awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a sha sha nyi ma maˇ luˬ puiˉ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma maˇ luˬ puiˉ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ nyi ma yeˬ ve, hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ ve chaw ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ shu htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ k'o kaꞈ ngaˬ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw k'o ngaˬ hkeu piˇ tuˬ ve k'oˆ leh G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ chehˇ taˍ ve Haˍranˍ venˇ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Haˍranˍ venˇ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ yehˬ cawˬ k'a cawˬ ve yoˬ, mawˇ jeˬ cawˬ ve yoˬ, ceˇ caˬ cawˬ ve yoˬ, hpehꞈ sha jaˇ ve, hk'a dehꞈ zuhˉ ehˍ cawˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ, aˬ cheꞈ neˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˍ ve maˇ kuˇ cehˬ awˬ hawˉ lo teˇ hkui chehˇ-a. Aˍiˆ venˇ leh Beˍteˍlaˆ venˇ awˬ hawˉ paˇ lo teˇ hkui hpaw chehˇ-a. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, hpaꞈ aˉ poꞈ k'o ceh te leh hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ Haˍranˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ k'o, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha kuˬ laˇ ve htaꞈ na g'a kaˇ leh laˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve chaw taˇ k'oˆ ceˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ, ngaˬ maˇ hpaw la kaꞈ daꞈ-oˬ law. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e chaw haˍ ve k'o hpaw haˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ haˍ-oˬ jaˇ-oˬ, meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la-oˬ law tehꞈ Aˍbraˍhanˍ maˇ dawˇ. Yawˇ hpaw laˬ taˉ kuiˬ Haˍranˍ lo yawˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpaw-e ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, teˇ pawˆ meuꞈ ve kaˆ ve aꞈ kehˉ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yawˇ heuˆ taˍ ve awˬ miˇ ma Saˍrehˇ daꞈ jaˇ. Awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve pa taw, hk'a mawˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ nyi k'o, nyiˇ pawˆ maˇ nyi maˇ chehˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve. Chi pa taw Hpaˍrawˇ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ cawˇ la ve. Oˇ k'o, Saˍrehˇ chi lehˬ Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ k'o, yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ laˇ leh awˬ miˇ ma chi htaꞈ heuˆ k'ai tuˬ tehꞈ shiˍ pa taw, oˇ gaˬ k'o nawˬ ngaˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ tcuh ve. Saˍrehˇ lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Saˍrehˇ chi oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍraˇ k'oˆ ve awˬ meh maˇ g'a shiˍ htaˇ, Saˍrehˇ meh ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Saˍrehˇ chi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ nyi ma tehˬ tehˬ law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ awˬ pa ve awˬ miˇ ma, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ e caˉ geh laˬ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ nyi ma k'oˆ leh g'a heˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve teˇ tuꞈ le. K'o awˬ miˇ ma kaꞈ shu g'a k'awꞈ piˇ ve teˇ tuꞈ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ shiˍ k'ai-oˬ. G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ hpawˇ chehˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ lonˉ gaˬ la tcuh piˇ lawˬ leh, yuˬ k'awꞈ mawˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve vaˬ chi ve Aˍbraˍhanˍ ve miˇ ma tehꞈ yawˇ mawˇ nyi te leh teˇ nyi leh shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ chi g'a heuˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yaꞈ laˇ tuˬ ve nawˬ hui hk'e maˇ te laˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui geh kaꞈ taˇ chehˇ loˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e yuˬ leh k'ai loˬ k'oˆ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi htoꞈ ma hpehꞈ la le. Aˍbraˍhanˍ lehˬ chi teˇ pawˆ paw sha jaˇ la ve yoˬ k'oˆ ve, bvaꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Paw sha jaˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ sheˍ htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve, awˬ miˇ ma shu htaꞈ g'a chiˇ piˇ htaˇ hk'a gaˬ ve kawˆ jaˇ ve tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ nyi ma maˇ luˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ htuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yonˍ ve, ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ lehˬ, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpu taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a k'oˆ k'o hk'a sha sha-e. Awˬ lawn maˇ htuꞈ k'oꞈ-e. Hkriꞈ yaˇ te ve pa taw, bon yaˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui pa maˇ lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ te ve pa taw, bon yaˇ te pa taw, teˇ cuˇ kaˇ hpehꞈ pa taw le, shu nyiˉ piˇ ve, shu heuˉ piˇ ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a te piˇ kaꞈ, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ bon yaˇ te chehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw nawˬ hui ciˍ yanˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haꞈ ve g'awˇ ve g'a hpuˇ leh nyi ma maˇ luˬ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chi, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, naˬ ve gawˬ ve, meuꞈ ve kaˇ ve, luˬ ve shawˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ a teˉ pawehˇ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ, co ha awˬ g'aˇ biˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ponˬ laˬ ve mvuhˇ suhˍ nyi shehˆ shiˉ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ teˇ hk'aˇ ve tawˇ shaˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo maˇ g'a tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve k'o, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, lehˬ chi hk'e ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, yawˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ, yawˇ ve haˍ kuiˬ, yawˇ ve a seˍ maˇ piˍ kuiˬ, yawˇ ve aꞈ hkehˇ hkehˇ cawˬ la ve teˇ hpaˍ nyi k'o, shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui meh co ha awˬ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a tehˆ nyi tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo tcuhˍ laˇ ve aˉ chu hk'e le ve haˍ kuiˬ, naˬ kuiˬ, gawˬ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, kaˬ kuiˬ, a seˍ maˇ piˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ leh nyi ma uiˍ chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve chaw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ lawn maˇ dawˇ nyi, shu htaꞈ awˬ shu awˬ pon tiˉ dawˇ nyi leh, shu htaꞈ maˇ hkawˇ k'o uˇ shaˉ piˇ ve, shu htaꞈ awˬ lawˉ peuˇ, nawˬ awˬ lawˉ peuˇ leuˆ yuˬ, nawˬ awˬ lawˉ peuˇ caˆ, nawˬ awˬ lawˉ peuˇ te k'oˆ leh shu htaꞈ awˬ lawˉ peuˇ daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ paw sha jaˇ-oˬ. Yawˇ geh teˇ geh g'aꞈ doˆ taˍ ve yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ kaꞈ k'awꞈ paw sha jaˇ-oˬ. Leh yawˬ ehˉ haˉ chi ehˉ nu ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ-oˬ. Chi pa taw k'aˆ caˇ kuiˬ maˇ k'ehˬ, maˇ k'ehˬ pa taw yawˬ ehˉ haˉ chi ehˉ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ chaw yaꞈ daꞈ ve teˇ nyi teˇ nyi, teˇ nyi teˇ nyi yaꞈ daꞈ ve ca teˇ g'a hkanˍ chehˇ ve. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Awˬ shaˍ paˍ-oˬ, nawˬ kaꞈ paw sha jaˇ-oˬ, nawˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Nawˬ neh maˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ ve yaꞈ daꞈ chehˇ ve nyi ma vuiˇ daꞈ ve awˬ maˇ te cawˇ. Chi pa taw leh nehˬ maˇ chi teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ ve ceˇ maˇ ngaˬ ve kaꞈ ceˇ maˇ paw chehˇ kuiˬ leuˆ yuˬ-a veuˬ. Nawˬ aꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve chaw nyi nawˬ leuˆ yuˬ, miˬ tawˍ kuiˬ cawˬ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ cawˬ ve miˬ tawˍ kuiˬ Yawˇdanˍ miˬ tawˍ kuiˬ lonˉ, k'aˆ caˇ kuiˬ daꞈ kuiˬ cawˬ ve, k'aˆ caˇ kuiˬ maˇ daꞈ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cuˇ lawˬ cuˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cawˬ kuiˬ hk'aw hk'oˆ hk'e cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, nawˬ hk'aw hpawˇ leuˆ yuˬ gaˇ-oˬ, leuˆ yuˬ k'oˆ leh leuˆ yuˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Lawˇtaˍ chi lehˬ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ cawˬ kuiˬ miˬ tawˍ kuiˬ chaw chehˇ maˇ kuiˬ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Lawˇtaˍ chi mvuhˇ yeˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ Lawˇtaˍ leuˆ baˬ taˉ ve hk'aw cu hk'aw hk'oˆ cawˬ ve awˬ miˬ tawˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve le, hk'aw hk'oˆ paˉ lo yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, leuˆ yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon hpehꞈ sha tuˬ, ngaˬ awˬ viˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ ve aˉ hpa leh nawˬ ve aˉ shuˍ paˍ hpehꞈ pa taw, nawˬ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ aꞈ maˍ laˇ paˍ hpehꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ ve bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ awˉ lawˉ leuˆ-a k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Nawˬ awˉ lawˉ leuˆ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'e te cawˬ leh, Lawˇtaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve k'o, co ha awˬ g'aˇ biˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma law le. After you, nawˬ peuˬ htaˇ, nawˬ awˉ lawˉ caˆ, nawˬ awˉ lawˉ leuˆ, nawˬ awˉ lawˉ heuˆ, daꞈ jaˇ ve nawˬ yuˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e le, shu htaꞈ uˇ shaˉ piˇ ve, shu htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh piˇ ve, shu awˬ lawn dawˇ nyi piˇ ve, chi ve awˬ htaꞈ maˍ laˇ le k'o, nyi ma hk'aw lawˇ hpaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ, co ha ve awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o shu awˬ pon hk'aˬ ma dawˇ nyi piˇ-oˬ le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Xi Jinping, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon tiˉ yawˇ dawˇ nyi leh yawˇ chaw chaw muiˬ paˍ maˇ cawˬ-e ve awˬ pa maˍ piˇ leh, yawˇ shu awˬ pon k'awꞈ dawˇ nyi piˇ htaˇ, shu awˬ pon nawˬ daꞈ ve dawˇ nyi piˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu nawˬ htaꞈ daꞈ ve tiˉ te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ k'aw htaꞈ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ biˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma te te, shu htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ geh lo daꞈ ve awˬ bon, ngaˬ geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ la gaˇ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ ngaˬ hui te piˇ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, shu awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Lawˇtaˍ chehˇ k'ai taˍ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ chi haiˬ jaˇ. Haiˬ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha chi maˇ te luˬ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ leh awˬ ceh yuˬ ceh ve, yawˇ hui awˬ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ, chi hk'e le hpehꞈ la ve nyi haˍ jaˇ ve, G'uiˬsha chi kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ jaˇ ve, maˇ te luˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ ca te luˬ-e tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ mvuhˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha geh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. A ciˉ taˇ beuꞈ laˇ sheˍ. Oˇ kaˬ lo daꞈ ve chaw 50 g'aˇ chehˇ k'o nawˬ maˇ te luˬ maˇ heˆ laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, 50 g'aˇ cawˬ k'o ngaˬ maˇ te luˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha a ciˉ k'awꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ k'awꞈ oˇ shaˍ, 45 g'aˇ teˇ cawˬ k'o, 45 g'aˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ taˇ beuꞈ laˇ mehˍ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. 40 g'aˇ cawˬ k'o, 40 g'aˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ. 30 g'aˇ teˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, 30 g'aˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ. 20 g'aˇ teˇ cawˬ k'o, 20 g'aˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ. K'o k'o G'uiˬsha 10 g'aˇ cawˬ k'o 10 g'aˇ, 10 g'aˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ tehꞈ G'uiˬsha chi k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Aˍbraˍhanˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha geh g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ hkanˉ jehˬ ve hk'e le te leh, tawˇ yaw chehˇ ve chaw bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ piˇ tuˬ, ponˬ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. 10 g'aˇ taˇ k'oˆ ngaˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Lawˇtaˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, ngaˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi ve htaꞈ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'awꞈ, Lawˇtaˍ yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ ceh mehˆ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma ceh mehˆ, teˇ venˇ hk'aw chehˇ ve hk'a, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ tcuh gaˇ. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hkanˉ jehˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ k'ai liꞈ ka naˉ ve 32 maˬ ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi g'a, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, Moˉseˍ Siˉnaˍ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e leh k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh, Moˉseˍ beuꞈ jaˇ ve hk'e le G'uiˬsha kaꞈ beuꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha chiˇ baˬ peuˬ ve chaw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a ciˉ taˇ te luˬ laˇ. Nawˬ leh te luˬ laˇ k'o shu chi hk'e k'oˆ tuˬ ve, G'uiˬsha lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yawˇ ve chaw a kuˬ tawˆ leh heh puiˉ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve, G'uiˬsha a ciˉ taˇ te luˬ laˇ. Nawˬ leh yawˇ hui htaꞈ te luˬ k'o, nawˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Ngaˬ kaꞈ te luˬ laˇ k'oˆ gaˇ naˉ hteˇ k'oˆ k'o, Moˉseˍ chi chi hk'e ceh ceh yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, chi teˇ hkui maˇ te luˬ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve Moˉseˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve chaw chi maˇ maˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ. Shu awˬ pon ceh tiˉ yawˇ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo lehˬ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ cawˇ ve, Buddha hpaˍ shaˍ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ htiˉ la ve k'o, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hui မေတ္တာပို့ ve k'oˆ ve, oˇ ve bon lawˬ ve awˬ hkawˇ g'aw ve, Ngaˬ hui tu la k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ nyiˇ g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha awˬ chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve ceh maˇ g'a suh tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ gaˇ piˇ tuˬ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ bon lawˬ piˇ-oˆ le. Chi fuiˍ fuiˍ ve taˇ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw leh nyi ma k'aw maˇ g'a ve chaw awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ g'a laˇ? Yehˬ tcuhˉ awˬ k'aw ve nyi ma maˇ k'aw g'a ve pa taw, g'oꞈ pa lonˉ k'awꞈ te ve, k'ehˉ nyi ngaˬ maˇ mawˬ, hkawꞈ peˍ suhˍ peˍ, awˬ hk'oˆ kaꞈ sho hkeh k'awꞈ keu a sheˍ. Yehˬ tcuhˉ k'aw g'a kaꞈ nyi ma maˇ k'aw g'a leh, bon maˇ lawˬ piˇ g'a laˇ ngaˬ hui? Yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve, leuˉ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ laꞈ naw juˇ leh k'oˆ laˇ ve, daꞈ ve k'oˆ laˇ ve cawˬ ve, maˇ heˆ ve k'oˆ laˇ ve cawˬ ve, g'oꞈ e hpaˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te shuˉ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ lawˬ ve chi ve lehˬ, yaˇ ehˉ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ? A shu yawˇ awˬ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ leh, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw awˬ pon, canˇ paˍ awˬ pon, shu awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha chi uiˍ la heh la-oˬ ve co ha hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ, co ha awˬ g'aˇ biˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, shu awˬ pon dawˇ nyi leh shu awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, co ha awˬ g'aˇ biˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ. သံသယ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ, Iˉcaˆ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la-oˬ pa taw 100 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ naˉ. Chi pa taw, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ te naꞈ tu leh suhˆ hkaˇ leh piˉ laꞈ tsuhꞈ taˇ leh awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ shiˍ leh yaˇ paˍ Iˉcaˆ shiˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, bon yehˬ lonˉ te kuiˬ kaꞈ Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ lehˬ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ dawˇ shawˍ ve hk'aw k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi na yuˬ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ chi hk'aw lo maˍ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Moˉseˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ lo shiˍ tawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇ lo shiˍ k'ai g'a ve k'oˆ ve chaw, Moˉseˍ ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ aˬ a shu le tehꞈ G'uiˬsha na nyi htaˇ, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, anˇ tuˬ te maˍ piˇ ve. Liꞈ aˉ poꞈ hk'aw hk'aˆ keu-a leh k'o, g'awˬ taˇ htaˇ hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve, k'awꞈ hk'aˆ keu leh g'awˬ taˇ htaˇ daꞈ-e ve, juˇ feuˍ taˍ htaꞈ hpehˇ peu-a htaˇ vuiˬ hpehꞈ ve, k'awꞈ g'awˆ chehˇ-a htaˇ, juˇ feuˍ taˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ te leh, yawˇ ve juˇ feuˍ taˍ chi htaꞈ co Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo 10 ceuˬ hk'a gaˬ anˇ tuˬ te taˍ ve, 40 hk'awꞈ caw toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve anˇ tuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ ve, hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve, hk'aˬ ma daꞈ ve shiˍ ve pa taw, anˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ tanˇ laˇ, tuˉ tanˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ 75 hk'awꞈ gaˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ g'a baˬ taˉ ve, chaw awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ, yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ. 25 hk'awꞈ law peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve, yaˇ paˍ chi ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˉ taˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, lehˬ nawˬ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ chi lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ chehˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi yawˇ hkehˉ chaw hk'e le hpaˍ aˉ poꞈ k'o ceh te leh g'a te toˇ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ k'oˆ ve, Moˉseˍ hk'e le shaˉ hkiˆ maˍ ve teˇ maˬ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ maˇ g'a hkanˍ. Aˍbraˍhanˍ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le g'aꞈ te ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Htoꞈ ma pa taw lehˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ ve, yawˇ co ha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ pa taw, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ na g'a tuˬ maˇ loˍ, yawˇ shiˍ tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ te tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui na g'a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui shiˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ-a k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ca na g'a tuˬ mehˆ. G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo g'a keunˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ yawˇ te ve yoˬ. Iˉcaˆ k'awꞈ teꞈ la ve k'o chaw, Iˉcaˆ k'awꞈ teꞈ a ve k'o chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, hpehꞈ ve laˇ maˇ hpehꞈ ve laˇ, teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ leh, shawˍ nyi dawˇ nyi fuiˍ nyi ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o k'oˍ lonˉ k'oˍ lonˉ, k'oˍ lonˉ k'oˍ lonˉ k'oˆ k'o, awˬ k'aˍ beuˬ lonˉ hk'e le naˉ ne leh awˬ k'aˍ beuˬ lonˉ hk'e le te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e te ve. Awˬ tehˬ awˬ na co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ k'o, k'oˍ lonˉ k'oˍ lonˉ g'a te tuˬ a ve yoˬ. Awˬ k'aˍ beuˬ lonˉ hk'e le yoˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ na ve yoˬ. Noˉaꞈ g'aꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo haw loꞈ k'oˍ te ve k'oˆ ve kaꞈ leh caˇ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ law k'o, na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ maˇ g'a keunˍ ve, yawˇ ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ hui maˇ yuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htawˇ yawˇ hk'a g'a taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun k'awꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'aˬ k'o g'a ve le k'o, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ lo chehˇ k'ai taˍ ve yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ, oˇ teˇ hkui htaˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ ngaˇ peˆ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ geh ca bawˆ e leh ca hiˉ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ maˇ k'oˆ, ciˇ paˍ caˍ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, yuˬ k'ai peuˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ geh chehˇ taˍ ve le, Aˍbiˇmaˍlehˇ jawˇmawˇ te leh, yawˇ geh yawˇ paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maꞈ moˍ k'awꞈ shawˍ e leh ca k'awꞈ bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˆ g'aˇ e ve yoˬ. Lawˇtaˍ ve mawˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ geh yuˬ k'ai g'a taˍ, yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ Aˍbraˍhanˍ yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ leh yawˇ k'awꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ k'oˆ ve Saˍlehˍ ve paw hkuˇ lonˉ cawˬ laˬ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon ca naꞈ piˇ la ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ canˇ paˍ htaꞈ, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Canˇ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, a shu pa taw g'aˇ ve le k'o, G'uiˬsha pa taw g'aˇ ve. Ca taw canˇ paˍ teˇ hpaˍ geh lo g'a ve mawˇ chi teˇ hpaˍ chi a shu pa taw g'a ve le k'o, G'uiˬsha pa taw g'a ve. Chi pa taw chi awˬ hk'aw lo ve teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw teˇ chi pun teˇ pun ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ chi teˇ tawn yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'a maˇ cawˬ sheˍ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hpu ca shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha nawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu peˍ awˬ hk'aw lo nyi ve yaˇ naˆ awˉ lawˉ peuˇ ve ciˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ naˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 9 leh 10 hk'aw nawˬ meuˇ g'a vaˇ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Liꞈ ma ve Liꞈ hpu hk'aw ကိုယ်ဥစ္စာနှင့် အဦးသီးသော အသီးအနှံများကို ဘုရားအား ပူဇော်လော့. Ngaˬ hui geh lo g'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aw lo te tawˇ hk'a tawˆ la taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, G'uiˬsha bon yoˬ. Chi pa taw awˬ pfuhˇ pfuhˇ k'o nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ cawˇ ve yoˬ. Teˇ pfuhˇ G'uiˬsha ve yoˬ, teˇ pfuhˇ nawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ teˇ chi pun pun leh teˇ pun G'uiˬsha heuˆ leh k'awˇ pun nawˬ heuˆ k'oˆ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh lo ve awˬ pon kaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'e hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ paˍ uiˍ yaˇ miˇ uiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, awˉ lawˉ peuˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw teˇ chi pun teˇ pun Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ htaꞈ hk'a leh tanˇ piˇ ve k'oˆ chi Aˍbraˍhanˍ hk'aw lo g'a mawˬ pa taw, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ tehꞈ hk'a dehꞈ shawˍ leh, bon uiˍ shehˍ hpaˇ tehꞈ hk'a dehꞈ shawˍ leh, hk'a dehꞈ yeunˇ leh cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ve mawˇ jeˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve chaw lehˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw, Awˬ ha hpu biˇ ve chaw ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ aˬ mo kuiˬ cawˬ laˇ maˇ kuiˬ cawˬ laˇ, hpu yuˬ va nyi k'oˆ ve hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a shu ve awˬ ha cawˬ mawˬ leh Kehˉsaˍ ve awˬ ha cawˬ ve, Kehˉsaˍ mawˇ Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha piˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Kehˉsaˍ mawˇ Kehˉsaˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ g'a keu ve, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ awˬ hkawnˍ g'a keu ve, caˇ kuiˬ k'ai k'o, ဗိုလ်ချ yuˬ mvuh laˇ, maˇ yuˬ ve laˇ, ဗိုလ်ချ yuˬ အခွန် htehˆ a mehˍ. Htehˆ g'a keu ve, ဗိုလ်ချ law oˇ hk'oˆ taˍ zeˇ g'awˇ kaˆ laˇ ve, caˇ ve kaꞈ awˬ hkawnˍ g'a keu ve, vuiˬ ve kaꞈ awˬ hkawnˍ g'a keu ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ pon hpehꞈ ve, mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ awˬ hkawnˍ g'a keu ve k'o k'o mvuhˇmiˬ daꞈ la ve, G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha g'a piˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, feu g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ hkawnˍ keu ve hk'e, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ chi pun teˇ pun, teˇ chi pun teˇ pun taˇ ve, taˇ ve, taˇ ve, taˇ ve k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ chehˇ ve, chi pa taw teˇ chi pun teˇ pun taˇ ve maˇ heˆ. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ k'o, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw, Awˬ ha hpu hk'aw chehˇ ve chaw maˇ chehˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, bon yehˬ taˆ ve ceh nyi leh ngaˬ hui shiˍ maˇ hpehꞈ-o law. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve veuꞈ ve k'aˇ ve teˇ hpaˍ taˇ heꞈ htaꞈ ceh nyi leh shiˍ maˇ hpehꞈ law. Yawˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ beuˆ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve law. Hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh shiˍ maˇ hpehꞈ law. Awˬ tehˬ awˬ na co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, hk'a maˇ haˍ kaꞈ, hk'a maˇ hkeuꞈ kaꞈ, hk'a maˇ tuꞈ hkanˍ kaꞈ, hk'a maˇ a seˍ maˇ piˍ ve aˬ hkehˇ hkehˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma maˇ luˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ dawˇ nyi, shu awˬ pon dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ awˬ pon bon maˇ lawˬ, shu awˬ pon k'o G'uiˬsha geh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ awˬ hkanˉ jehˬ ve hk'e le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ-oˬ ve yuˬ law k'o lehˬ, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve maˇ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha piˇ ve, jawˇmawˇ ve mawˇ k'o jawˇmawˇ piˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon hpehꞈ k'o a shu yawˇ awˬ pon hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve, Awˬ ha hpu biˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma chi taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi hk'aˬ hk'e cawˬ le. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ chehˇ leh, co ha awˬ g'aˇ biˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.